العالمين، والصلاة والسلام على خير الورى سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. Yɛgr fãa gil beene Wẽnde soab ning sẽn kãnda tõndo n togl lislaangã diinã d kota lame t'a pʋʋs la a teegd zug soaba la d nabiyaam wagla Mohamad salallahu alayhi wa sallam, yẽ ne zak rãmba la sahabse la tabi'un dãmba la ned woo ned sẽn tik ba la a tab võona n na n tog n tãage alkiyom daare. Wẽna vɩɩmd fãa ne lislaoongo, wẽna wa tɩ baasd fãa gilli ne lislaoongo, wẽna bãneg zamaana laafɩ n kõdo, wẽna zẽk musib ning sẽn be zamaana. D bãad dãmba d kota Wẽnnaam t'a kõb laafɩ, laafɩ rãmb me wẽna yols vɩɩmã soaya n kõba. Ma biis sẽn yaa reng taoor n be Wẽnnaam nengẽ ne lislaoongo, kota yaafa la yʋlsgo la nuurã n kõtb b yaada pʋsẽ tɩ Wẽnnaam boom tɩ rũndã yʋnga yaa rasem pia-wʋga yʋngo n paasda yoob n soaba, yaa Ramadaana rasem 13 yʋngo n kõt rãnda yʋʋmda higd wa yʋʋm 345 n leb n yaa yʋng sẽn yaa yaglem arzũm n be wa rãnda Ramadaana. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ ratame tɩ ned fãa bãnge rasem pia-wʋgã yẽ la d sẽn miinda tɩ la yɩllem a leb n tara darja, a leb n tara yel-sõma ka tɛka pʋgã la arzũm yʋngme yẽ me pa pa poorẽ ye. Bala yaa yʋng sẽn yaa yʋng wagle, yaa yʋng sẽn yaa zɩsgo sẽn be wala rasmã yopoe pʋgẽ sẽn boond semenda. Yaa rẽ n kɩte tɩ sã wa tog n mikame tɩ Ramadaana a wa n tog n sega ne wala arzũm daare, maa yaa arzũm n wa n tog n pɩʋ Ramadaana kiu pʋga. A wilgem t'a tara yɩllem sẽn yaa bedre, a leb n tara zĩr sẽn yaa kãsenga. Rẽ n kɩ tɩ lislaam fãa gilli fo me na n wʋsgame ne Wẽnnaam kosgo la f wʋsgo ne Wẽnnaam bõsgo la f wʋsg ne Wẽnnaam soeesgo la Wẽnnaam zɩsgre, tɩ bala arzũm kãngã sã n looge yɩl n wa paama buudã yɛsa leb n yaa yũ-wʋk yelle. Rẽ n kɩte tɩ ratame tɩ baa yaa wũntoogã ned fãa wʋsge ne dikra maanego la alqur'an korengo la sãra maanego n tɩ welg n sal nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sallg sẽn yaa wʋsgo. D mabiis sẽn yaa lislaamba, Ramadaana sã n wa tog n dabd saab wotone, yaa d bãng tɩ lislaoongã gãnegame tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm kãsenga b sẽn boond tɩ wala zakatul fitre. Zakatul fitre ne moore yaa noor lokr zaka t'a yaa bũmb ning lislaoongã sẽn gãnega t'a be Wẽnnaam gafa pʋgẽ yaa alqur'ana. Wẽnnaam yeela suratul A'la: "Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla." Tɩ alhakɩka paama tɩlgre ned ning sẽn yɩlga tʋʋm la a yãk zaka n tẽeg Wẽnnaam yʋʋre n yɩ n tʋg n pʋʋse wala pʋʋs zɛɛgẽ wã. Wẽnnaam tɩ n tʋm sahaba Abdullah bn Umar radiallahu anhuma, a yeelame tɩ aya kãngã sigame tɩ yaa zakatul fitra goam wɛɛngẽ tɩ hakɩka paama tɩlgre. Ned ning sẽn wẽnd sẽn loka t'a paam n kɩs zakatul fitra, a sẽn loe noorã loogr poore la a leb n tẽeg Wẽnnaam yʋʋr tigrã la a rɩ-beoogo n yɩɩd na n kẽng pʋʋs zɛɛg wã n tʋg n pʋʋs rɩɩda. Yaa rẽ n kɩt hadith waame tɩ b yetɩ Wẽnnaam sẽn tʋma alayhi salatu wassalam a gãnega zakatul fitra t'a yaa bũn ning sẽn yaa farila n dog ned wo ned sẽn yaa lislaama, n yaa raoa, n yaa paga, n yaa yamba, n yaa burkina, n yaa baalika, n yaa ned sẽn ka baalika, n yɩ ned wo ned sẽn yɩ lislaambã zãma sʋka, wilgem tɩ b yãkda a soaba yʋʋr yĩnga tɩ zaam tɩ yaa ned sẽn yaa lislaama. Bala hadita yeelame tɩ min almuslimin, yaa sẽn yɩ lislaambã pʋgẽ. Donc ned sãn be lislaam zakẽ la a menga yaa tara lislaoongã yʋʋr la a pa pʋʋsde, baa t'a sã n loe t'a naafɩl n lagem no-loeerã, yẽ soab pa lislaame, yẽ soaba pa yãkda zakatul fitra a yʋʋr yĩnge. Donc yaa ned wo ned sẽn pʋʋsde la ned sẽn tõe n pʋʋse la a nan ka baa lik ye. Yaa bãmba rãmb la shari wo gãneg yaa tɩ b na n yãka zakatul fitra. Zakatul fitr me yaa d bãnge tɩ shari wo sẽn gãnega wa yaa yõod n bee pʋga. Ibn Abbas hadith waame tɩ Wẽnnaam sẽn tʋma alayhi salatu wassalam sẽn gãneg zakatul fitra, b yeelame t'a yaa yɩlgre ne ned ning sẽn tõog n loe noorã, a na n yɩlga no-loeera n yi wala pagb goam sẽn tõe n wa pɩʋʋgã pʋgẽ, la wala gom yood sẽn tõe n wa pɩʋʋgã pʋgẽ, la bõe ning sẽn tõe n wa bʋʋga no-loeera yel-sõmd fãa gilli. B leb n gãnega lame t'a yaa lokore, leb n yaa rɩlgre ne miskim nins sẽn pa tar baa fɩ n na n sõng b menga wa tigre raaga. Donc yõ yaa bũn ning sẽn wilgd yõod ninga sẽn be wala zakatul fitra pʋga. La zakatul fitra yaa d bãnge tɩ fo na n yãka lame n yɩ bũmb ninga zamaana rãmb me sẽn wa n tʋg n dɩ tɩ wʋsg n yɩɩda tɩ me sãnda nengẽ ya wa mui wã la b yãkd n tɩ yɩɩda zĩig sãnda me ya wala makaroni wala b yãkda zĩig sãnda me nan mikame wotom zamaana ka tɩ ya wala bõn-kooli wa wẽnd sãn yols yaa kamaana, tɩ ya baninga, tɩ ya wala ki, ya zẽng sẽn pa rẽ ya wala mui. Wẽnnaam sẽn wa yols fo tõe n yãka, fo na n yãka lame n yi zamaana rãmb wʋsg sẽn tɩ rɩ tɩ n yɩɩda. La f na n yãka wa alkadr ning fo sẽn na n yãka yaa bõe? B yeelame tɩ yaa saa walla yembre, saa walla yembre la ned fãa gill na n yãka. Saa walla me la b sẽn lagm n maana t'a sẽega fo me sã n ba wa yãke, yẽ me zemsda Wẽnnaam sẽn tʋma alayhi salatu wassalam sẽn da tar n yãkdẽ wã. La zakatul fitra yãkra bãng yɩ tɩ b zaalame ne wakat. Fo sã n yãka tɩ wakata pa taa, tʋʋmdã pa manegde. Sã n leb n bas tɩ wakata loog tɩ fo yãkame, yẽ lebga tʋʋmd fo sẽn yãk tɩ yaa sãr zaalle. Rẽ n kete tɩ hadita waame n kõ vẽenem bala: man addaha qabla الصلاة فهي صدقة مقبولة. Ned sã n tʋg n yiis zakatul fitra taoor t'a pa yi n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã, yẽnda yaa sãra ninga Wẽnnaam sã n sake b sẽn na n deega n lagem sẽn na n deeg b rãmba. La ned ning sẽn wa n tʋg n yiis zakatul fitra tɩ yaa pʋʋsgã loogr poore, fahiya sadaqatun min alsadaqat. Donc yẽnda yaa sãra n yiis sãra rãmba fo me sẽn yãk zaalem bala pa leb n yaa zakatul fitra yel-sõmde la fo leb n tõe n paam ye. Rẽ kɩ zakatul fitra bãngdbã wilga wakat ninsi b sẽn yolse t'a yãkra tõe n wa tog n sɩnge. Donc b wilgem da sɩngdame. Wala kiuugã ra sẽn 14 zaabre, kiuugã ra sẽn 14 zaabre. Hadith wa Imam Bukhari sahiha pʋga tɩ sahabta sãnda wilgame tɩ zakatul fitr yãkra sɩngda kiuugã ra sẽn 14. Nondokr be tɩ beoogo maa be tɩ ra yita tɩ koɛɛ waame n tabende. Sahaba wʋsgra yiime n tõe n yãk b zakatul fitra qabla al-eid bi yawmin aw yawmayni t'a tɩ tigre nan pa ta ne ra yɛnga maa yaa rasmã yiib ye tɩ bɛd-bɛda yã tɩ la pa gɩdgdba bala yaa tʋʋm sẽn sakde la yel-sõmd sẽn tɩ yaa sõma. B yeelame tɩ yaa tigrã be tɩ beoogo a ra sẽn pis la waya zaabre la fo na n yãka la sẽn tolg n tɩ yaa yel-sõm kẽenga tɩ yẽ n yɩɩd fãa gilli. B yeelame tɩ yaa tigre daar yibeoogo, tigre daar yibeoogo fo sẽn na n yãka wa yẽnda yel-sõmda n yɩɩda tɩ sẽn pʋgda yaa tigrã be tɩ beoogo n na n tog n pa poorẽ yaa tigrã be tɩ ra yɩta. Donc fo sã n yãka tɩ tigrã ket wala semende bɩ yaa ra sẽn pɩ yaoogã sɩngre yẽ pa tʋmda maneg la wotone. La zakatul fitra yẽdg sẽn gomda yaa d bãnge tɩ Wẽnnaam yʋlsame tɩ ned fãa yiide Wẽnnaam sẽn kõ a tɛka. Bal neb sãnda vɩɩm sɩd yaa kãnkẽ nina meng pa gũusi a raada wala mu-yendi tɩ n ba peesdem a yɩl n tõog n paam wala tõog n yãk yẽ menga la a yãk wala zaka rãmb fãa gilli a yaa bũmb ning sẽn yaa toogo. Bɩ d bãng tɩ Wẽnnaam yel alqur'an pʋga: la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. B pa rogn yõore ra la bõe ning yõorã sẽn tõe. Ned fãa zoeta Wẽnda pãng tõog tɛka. Donc Wẽnnaam sẽn kõ fo tõog ninga wa tɩ fo tõe n yãk wala zakatul fitra d bãng tɩ fo na n yãk kalem da zĩ-kãngã sẽn da tẽegre nina getame tɩ yẽ tara zãma yẽ sã n dɩk wala wẽnda n na n yãk zakatul fitra wẽnda na n boogame ka ne ka na wa lebga goama yaa d bãng tɩ yã Wẽnnaam n dogl yãmba tʋʋmda Wẽnd me na n leb n waa ne yiib zĩiga rekɩ d hadita kõ vẽenem beene tɩ ned ning sẽn wa n tara a sẽn na n soglg tigre raare n paam n kẽ tigrã n pa sõs kom ye n wa n na n tʋg n vẽe beo tɛka n kẽnga a rɩkda yẽ yãk zakatul fitra. Donc yaa sẽn wilgdi tɩ yiib zĩig ka be kɔ yõ pa yõ pa ra kãaglem tʋʋmde yõ pa arzɛk tʋʋmd ye yõ yaa sẽn gãnegre n na n sõng tɩ fo ne-loeera yɩ neere la ne-loeera a yɩ sõma. Donc yaa yĩn kɩ tɩ zĩ-kãnga ned fãa na n tẽega zakatul fitra n yãka wa sagl la sẽn wa to-to wã rẽ kɩ tɩ fo sã n na n yãka wa moasã n sã n mikame tɩ Wẽnnaam kõ fõ tõogo tɩ fo tõe n yãka lame t'a kell n couvre fo zãma wa fãa gilli fa alhamdulillah yẽnda ya bũmb ning sẽn yaa sõma yẽnda ya bũmb ninga sẽn zemse la sã wa tɩ mike fo sã n na n yãke fo tõogã pa na n tõog n ta fo nebã fãa gill sẽn sõm n yãka ye fo yãkdame n tʋg n tek zĩig ninga Wẽnnaam sẽn wa n pʋɩ n kõ fo wa tɩ Wẽnnaam sã n yʋlsame fo wa paam tɩ tigrã nan ka pʋʋse zem tɩ yaa tõog n paame ya ned n yãka rẽnd n wa kõ fo wakat kãngã fo tõe n dɩka yẽnda n lebg n yãke n pidsi neb nins fo sẽn da ka paam n yãka la bãng tɩ zakatul fitra b sagl n fo sã n yãka bisra rɩka n dɩgl fo neng n bala n gũudẽ tɩ miskiinã wa rɩk ye bal yaa fo n yãk n dat Wẽnde. Donc fo na n modgame n tʋg n taasa taoor tɩ pʋʋsga nan ka pʋʋse bal nina tõe n yãkame n dɩglgã neng n boole tɩ b wa rɩke t'a soaba yeta na n wa rɩkame la a pa wa ye yẽ b yeelame tɩ koeegra ya ned ning sẽn yãka zakatul fitra wa illa sagl la sẽn wa wa fo menga n na n yãka fo na n leb n dɩka n tʋg n taase ned ninga Wẽnnaam sẽn bota na n deega zakatul fitra yãkrame yaa d bãng t'a pa welg yaa yong tõe n yãkame. Leb n ya wũntʋʋgo, a leb n tõe n yãkame. Zakatul fitra pʋg yɛsa, yaa d bãng t'a pa tõe n yãk n kõ ned sẽn pa lislaame wa bãngdbã sẽn kõ vẽenem wala zĩ-kãngã neda yita lislaam n yaool n tõog n deege wala zakatul fitra. Dĩne sokdame tɩ zakatul fitra fo tõe n yãka lame wa ned sẽn be fo zakẽ wã t'a yamã pa pid ye, maa t'a menga ya neda t'a a yamã lebgame wala gẽenga maa wala bi-pɛɛlga rĩnge bãmba fãa zakatul fitr zaoolame bɩ wẽn be yeelame tɩ zakatul fitra zaoolame neb sẽn yaa lislaamba. Zakatul fitr sẽn ka be ne ya ned sẽn be lislaam zakẽ la a pa pʋʋsde, maa bee lislaam zakẽ la a pa lislaama ya sora to neda nin-bãmba zakatul fitr pa zoa ne bãmb ye, hata tɩ bãngdb sãn da bʋʋ nonglem tɩ baa pag sãn tar pʋga, b tõe n geela pʋga menga n naag n yãke tɩ yẽ bũ ning sẽn bʋ nonglem tɩ pʋga sãn ta kiugo naase n tar n dabda. Rẽk tɩ zakatul fitra yɛsa nine sokda kaane sãn mikame tɩ fo sẽn dat n yãka wã a na n yɩɩga alkad ninga fo sẽn sõm n yãk fo zãma wã wala bilgri fo sãn geel fo zãma wã fãa na n yãke a pa na n yɩ wala kilo 14 bɩ kilo 15 ye. Fo maan ne n dat n kell n dɩk wala 50 yʋlga n kell n tog n kõ neda n na n yɩl tɩ kell n gub zakatul fitra fãa gilli yẽ yaa bũmb ning sẽn sakde. Donc pa tɩrɛ tɩ fo yãka t'a a kell n zemse yaa yãka tara paoogã yẽ la b sẽn gomda la sã n gãnge yẽ sao fãa yẽ fãa bũmb ning n ket n yaa yʋlsgo n bee pʋgẽ. Zakatul fitra tõe n yãka ne ligd bɩ a yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa goama bãngdbã nengẽ la koɛ-koɛɛga ned fãa boa yiib zĩ Wẽnnaam nengẽ sagl la waam tɩ b yãka tɩ yaa rɩɩbo la mikame tɩ wala zãma n yaoogã mõem sã n na zẽgsda koeese tɩ zakatul fitra tõe n yãka ne ligdi ne sẽn mik tɩ nebã tara tʋlsem ne ligda n yɩɩd wala kooda ne meng tõe n deega kooda ba ree wala mũyã la a pa tar baa fe n na n sõnga meng tigr raade lekr sẽn be beene ya wa Imam Ahmad sẽn yeela diinã pa tagsg yelle, diinã pa yam yelle. Bala Wẽnnaam tɩ tʋma alayhi salatu wassalam a yãka lame tɩ yaa rɩɩbo pa arzɛk ye, sahab sã yãka lame tɩ yaa rɩɩbo pa arzɛk ye, tabi'in dãmb wʋsgã fãa yãka lame tɩ yaa rɩɩbo pa arzɛk ye. La sahab sã pʋgẽ wã neb n da be be n da tõog n tõe n yãka ne ligd wã la pa yãka ye. Bɩ d bãng tɩ ned wo ned sẽn wa n dat n yãka zakatul fitra n yi no-koɛɛmã pʋga la sike pʋga ya fo sẽn na n yãka wa nabiyaamã alayhi salatu wassalam sẽn yãka wã. Rẽn gɩd Imam Ahmad Wẽnnaam yʋlsg be yĩnga a ra kõta vẽenem la a yokd nebã tɩ zakatul fitra yãkdame ne rɩɩbo, a pa tõe n wa tog n yãk ne ligd ye. La neb sãn da wẽdg n yɛɛla ad lislaambã bãng kẽeng sẽn boond t'a Umar ibn Abdulaziz n yel islaongã pʋg khalifa wa yembre yẽ ra yɩɩme n yãkda ne ligdi. La Imam Ahmad yeel yaa mam yeel yãmb tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋma alayhi salatu wassalam n da yãkda tɩ yãmb bas n gõnd maam ne pag bii goama. Wẽnnaam pa tʋma Umar ibn Abdulaziz tõnd nengẽ ye t'a tʋma nabiyaamã tõnd nengẽ. Donc ya rẽ n tɩ nabiyaam tʋʋma la tikri, nabiyaam tʋʋma la dalili. Donc ned fãa sã n wa tog n yãk yẽnda yẽ la yiibo zĩiga yẽ yiisd fo no-koɛɛmã pʋga. Rẽ n kɩ tɩ bãngdbã rɩk bilgri sãn mikame tɩ b kõs tɩ b tõe n yãka ne ligdi yaoolem b na wa yiisa lame leb n kẽng bũmb to yɛsa. Rẽ n kɩ tɩ mora yeele wakat n na wa zĩnd tɩ b yet tɩ b tõe n yãka zakatul fitra ne mega menga ba nebã sẽn ta tʋlsem ne mega a yɩɩda ligda wakat ning wa. Donc bids bids faa a na wa tog n lebg b na yiise la shari wa sẽn gãnega wã la y sã n basa tɩ yaa rɩɩbã zugu sika be tẽene la bũmb ning sẽn ya sagl la tɩ d kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ tõog tɩ d yãka kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ tõog tɩ d lok noorã ne laafɩ la sõmago tɩ zakatul fitra yẽ mim tɩ moẽmbã wʋsg na n wa zugu n lagm n kõ vẽenem tɩ ned fãa gill modg n yãk t'a yaa yel-sõng tʋʋmde yẽ me ye bũ ning sẽn lokd noorã la a kell n koriisi. Yel wa yel sẽn wa zẽnd n loeerã pʋga n tõe n wa booga yel-sõmda na yɩl tɩ b kell n zẽka n doog saasẽ tɩ yamba paam yel-sõm kẽng Wẽnnaam nengẽ. Donc d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafdo, Wẽnna reegd fãa tuubgo, Wẽnna vɩɩm na lislaoongo n baas na lislaoongo, Wẽnna lok laylatul qadra, Wẽnna kõ daara yel-sõmde reegd na n fila gilli. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.